เมฆเมางงึดจับรถสัตว์ตามกำลังชอดเบาะปีตือกังทะบงดมปุโปะเตียบเตียบหอกมูลขมันตรอบบังบอกเบาะโกลอนกระแดงลอนลือรุงเกิดได้มันอยู่ไอ้พระเอกบรรโตนุก็เรียชวายโดยขังบำรงแต่จองบังกันไลนามวยอันจังดมหนอกเพลียงทมทมเพราะหมวกซังแต่ทุลุดมโบลสลักจ่าจ่าปุกพอย ក្មេងៗបានស្រាត់ខោស្រាត់អាវខំរត់តាមផ្លូវក្រោមដំណក់ទឹកភ្លៀងប្រឡែងគ្នាយ៉ាងសប្បាយតែមិនយូរឡើយឲ្យតែម្ដាយឬក៏លោកយាយពួកគេបានឃើញក៏ចាប់ស្រែកពីផ្ទះមកឲ្យកូនឬចៅរបស់ខ្លួននោះឆាប់ចូលផ្ទះវិញជាប្រញាប់ព្រោះថាមេឃនេះកាចណាស់មិនត្រូវមករត់លេងទឹកភ្លៀងដូចនេះទេភ្លៀងនេះខ្លាំងណាស់សឹងតែមើលទៅរបងមកផ្ទះនោះមិនឃើញហោះផងឡើយ ខ្សលនោះក៏បក់មកកំណាជាខ្លាំងបក់សឹងទៅប៉ឹងអស់ដើមឈើទៅហើយមើលទៅចុងថ្នោតនោះត្រូវខ្សលវាបក់បក់រង្គើសឹងតែដាច់កមម្ដងម្ដងទឹកត្រពាំងក៏ចាប់ចាល់តែភ្លៀងនោះនៅតែបន្តធ្វើឲ្យទីមុខផ្ទះក៏មានទឹកជន់ព្រោះវាគ្មានកន្លែងត្រូវចាក់ទៅបន្តទៀតឡើយមិនយូរឡើយទឹកនោះក៏បានហូរចាក់ចូលក្នុងបរិវេណក្នុងផ្ទះ មីញ៉ានដែលកំពុងតែរើអូសស្ងួតស្ងួតយកមកដាក់លើក្រេបើពុំដូចនេះទេច្បាស់ជាគ្មានអូសសម្រាប់ដាំបាយឡើយនៅផ្ទះយូរហើយມັນដឹងឡើយថាសម្បូរចង្រិតលុះតែទឹកជន់លិចដូចនេះទៅពួកវាចេញពីរន្ធមកទុំតាមជញ្ជាំងផ្ទះມັນមិនមានតែចង្រិតអីខ្ញាដំរីក្អែបជីងមកទុំទីដែលផុតទឹកយប់នេះបើដេកមិនបានរលាស់មុងភួយទេ ច្បាស់ណាស់ហើមខ្នងជាជាមិនខានឡើយមីញ៉ានោះអង្គុយនៅលើក្រេមើលទៅទីមុខផ្ទះដែលលិចទឹករកទីគោកសឹងតែមិនបានដោយគាត់មើលសឹងតែមិនព្រិចភ្នែកទេតាមពិតនោះគាត់កំពុងតែរងចាំផ្លូវពូណាក់ដែលជាប្តីរបស់គាត់តែដំណក់ទឹកភ្លៀងនោះស្រក់មកដែលធ្វើឲ្យគាត់មានអារម្មណ៍តូតទុនទៅតាមដំណក់ទឹកភ្លៀងជាពន់ពេក ភ្នែកក៏បើកសឹងតែលេងរួចចង់តែត្បល់ទៅនឹងភួយកន្ទេលខ្នើយក្តាមក្រងធំធំបានឡើងចេញពីត្រពាំងបំរុងតែឆ្លងថ្នល់ទៅផ្ទះមួយទៀតតែមិនទេមីញ៉ានមិនអោយផុតទេហើយគាត់ក៏ស្ទុះទៅចាប់ភ្លៀមក្តាមក្រងនេះធំណាស់ចាប់កាន់នោះសឹងតែមិនជុំដៃផងលុះតែគាត់ក្រឡេកទៅមើលតាមបណ្ដោយនៃផ្លូវនោះក៏បានឃើញត្រីក្រាញ់កំពុងតែត្របាញ់តាមទឹកភ្លៀង មីញ៉ានោះក៏ស្ទុះទៅចាប់ដឹកដីត្រេកអរក្មេងៗឃើញមីញ៉ានចាប់ត្រីបានក៏លេងខ្វល់អំពីភ្លៀងទៀតហើយហើយក៏មកឈួចចាប់នៅទីទំនាបដែលមានទឹកហូរដោយមានអ្នកខ្លះនោះកាន់កំបិតអ្នកខ្លះទៀតនោះកាន់ស្នោឲ្យតែត្រីឡើងមកដឹងតែមិនរួចខ្លួនទេមីញ៉ានោះចាប់បានត្រីរៀងច្រើនដែរទៅហើយក៏បំរុងទៅផ្ទះវិញព្រោះថាបើតាមស្មាន ពេលនេះគឺវេលាល្ងាចដែរទៅហើយតែភ្លាមនោះគាត់ក្រឡេះភ្នែកទៅតាមបណ្ដោយផ្លូវក៏បានឃើញប្តីរបស់គាត់នោះបាននឹងកំពុងតែដើរមកពីចុងភូមិដោយគាត់នោះបានកំពុងតែលីគុលឈើអ្វីមិនដឹងមើលទៅទំនងជាធ្ងន់ណាស់ហើយឈើនោះមើលទៅខ្មៅរោលមិនដឹងថាជាឈើអ្វីពូណាក់ខំប្រឹងលីយកឈើមួយកំណាត់នោះចេញពីព្រៃខាងត្បូងភូមិ ទំរំតែមកដល់ភូមិនេះមិនមែនជាការងាយស្រួលនោះទេនៅតាមផ្លូវនោះពូណាក់បានទម្លាក់កំណាត់ឈើនោះចុះមិនដឹងប៉ុន្មានដងទៅហើយនោះទេលុះតែមកដល់ផ្ទះពូណាក់ក៏បានទម្លាក់កំណាត់ឈើនោះប្រាវនៅមុខផ្ទះរបស់គាត់ដែលធ្វើឲ្យទឹកបែកសាច់ភុនោះខ្ទាតមកប្រឡាក់ពេញខ្លួនភុនោះទំនងជាខ្ទាតចូលមាត់របស់គាត់ផងបានធ្វើឲ្យគាត់នោះខំខាក់ស្ដោះទឹកមាត់ មីញ៉ានដែលកំពុងតែចាប់ត្រីដាក់ក្នុងទ្រុងនោះក៏បានស្រែកទៅហ្វូពូណាក់ថាហើយឯងខំប្រឹងយកអុសមកធ្វើអីផ្ទះយើងនេះមានទឹកខ្វះអីអុសដុតពូណាក់ក៏ងាកមកមើលមីញ៉ានហើយបានសើចដាក់ប្រពន្ធរបស់គាត់ហើយបានហ្វូទៅប្រពន្ធខ្លួនថាតើឯងដែលឃើញខ្ញុំខំហ្វូយកអុសមកពីពេលណាមកខ្ញុំប្រាប់ឯងណាខ្ញុំឃើញថាកំណាត់ឈើនេះ ត្រូវបានភ្លើងឆេះរោលខ្មៅមើលទៅទំនងដូចជាសំណល់ពីគេតែមិនទេសាច់ឈើនេះខ្លឹមល្អខ្លាំងណាស់មើលតែខ្ញុំលីចោះដឹងហើយគឺវាធ្ងន់ណាស់ឈើខ្លឹមល្អបែបនេះມັນងាយរកបានទេមីញ៉ានក៏បានសួរបន្តថា
hay ấy không ly dục một nâng bồng rong thua ấy. Bù nạ đã chỗ tiết hay ban dục bụt theo để gọt phiên nâu trong cái nút một chú tục nâu rồn nút hay ban phải cần phải chọp trong cái chính để gọt ban bôl bần đào thả nhóm kịch thả chờ ní bất cắt vơ chi mê kre bỏ hai chi mòm khăn hơi. Nì dì tay bồn nét bù nạ có ban đào tục viên cọp tiết đâm bầy ngụt tực phẩm ạt cái. Chúng này mình dàn nút có ban đa tàu trong kran bái đang bày riêng chấm bài tực phẩm rạp lần nghệ đi phong đại. Mệt phiền ôm mùi lần nghệ tàu hơi, nâu lời tay mình đạch đồng nọ thực tiên. Chúng này ai phô lòn nút, nâu thì krim krim, mình phát ngắt khả nạ về liền nà mùi phò lời. Hình, nâu cổ lục rồi phụ tiết, có chấp dung trò hưng bình trò bèn. Mình tay bình nốt, nâu tam cổ lục mục tiên nụ có mình phát ngắt thái. Trời làng tràn nát, còn kẹp nụ, có dùng tràn mình tự đại. Tại hát, đôi chìa mình toàn miền nổ ná kê chinh tổ ruột tế. Phụ thà mệt nít, vì hát đôi chìa cài khẳng phê. Phụ nạ, kreo tế phi ngụt tức phẩm át cài rụt hời. Có bàn đào tổ chung kran bái, đâm bây nì dây lên chì mùi bà buồn rồ bò con. Nà mùi nụ, có đâm bây tổ ốc bà rây phật phong kè gọt phong đại. Rồng nghìa bẹp nít, đã tay mùi cân tùy đâng tế cọ đào hời. Mình dàn nụ, có ban dục trái để gọt chạp ban cao phì liền nghị mình nít, dục một hàng nô lơ đồng bột trái. Hơi lên ấy, nít ngươi cắt phía tiệp phì tiệp bầy phóng. Công phung tệ ông quý nụ, mình dàn có ban phù tục căn phù nạ thả. Ây, mình ban bật vì một phía hơi rừng nữ. Nhi dây tệ phần nét, phù nạ có ban khóc trên một đồng bầy tục bật vì ở hơi. Phía nụ, vì mình miên ở vầy ở kia lùi tê. Tại khai tại phục vụ ạ mà nốt, cái khơi thuyền mà toàn bật đột nhiên kê chôn một lệnh. Cùn nã, bàn tin thuyền bất, hơi bầm rong tè rơ trong rửa phấy, một đạm băng bằng thèm. Khi nạ phê nốt, cót có bàn bật tè phân nê tuần đang ở vầy màn đấng phò phụng, đã dàng lươn cắt mục rô bỏ con. Phìm nốt, cót có bàn khơi cầm nát chờ để cót khom rơ một nốt, rô miên nó lơ plâu tờ huynh. Tê, màn bật tế, bùn nã nốt có khom nghĩa một nông bật tế. Đầm mây mơ ở chết, kreng cầm nạch chờ nó lơ phá lâu nút vì anh đạt một tạm tức. Vì nà một mình đấng, tại mình tế, chú bác nà, cầm nạch chờ được gọt lì một nút, mình miên nó không tiết tế. Phụ nạ, chùm lại chật nà, mình đăng nó nà kê ấy, chọn bàn chờ rôl mơ mình dùl đột ní. Bởi chọn bàn nà, mà đích mình dục bị bày một, bởi chờ ní, kê bó cháu dù nà một hơi. Phụ nạ, có bàn phái thuyền nô chính. Hãy con, có bàn đá tờ rơ dục chờ nụ một tía. Khẩn nạ đại con, không phung tệ ông tờ bầm rộng tệ nâng rơ chờ nụ. Phạp tè rung tía bánh, mân đăng bánh nâu tì nà tế. Tài hát nâu mà đồng đi bằng cái. Prù viên lưu loan khăn đòi hỡi. Rô hốt đòi phù nạ nụ, cột crap nâng đấy. Tài hiền chừng chắc cho bán nà, rừng crap kích crop nâng. Tài ni mân tế, rung tía bánh, bảo vệ bánh. Mân mên crap bèm ni ai kích rụt luôn lời. Rồi vô tập hay nâng rụt tiết bánh, mình bán chắp ở rộm tôm nâng cầm nạt chờ nụ ấy. Hồi vì bán, rồi mình chinh chai bằng tích vì phụ nạ tiết tổ hỡi. Phụ nạ cọc chô mốt, đôi chôm lại chất chữ kháng, cọt chô kết, đôi cọc phai phân hệ nụ mơ tư cầm nạt chờ mùi phần tú. Vì chà rần nà cho lớn, chờ ní vì hạ đôi chìa mình phụ phó. Tại trong cõi nút, cọt dục mộc tục tiết cọt bình to tại bán. Chà mớ. Tại cót dục chờ nụ một thua kê hơi, để rốt cao tiết đại rửa thế. Mình dàn nụ, bắt vào đây dù bê, có trình một mơ một tiết. Hơi có bàn khơi phụ nạn nụ, không dục cầm nạt chờ một tiết nụ vĩnh. Cót có lòn một thá. Hơi ấy, bàn cầm nạt chờ một bình nạn tiết hơi. Phụ nạn nụ có tùm lẽ chờ nụ pháo, hơi bàn này dìa đôi chức hẳn lắng nát. Mình đừng à nà tê, còn tay chờ mình phụ mơ nâng cầm nạt ô phó. Có về chọn bàn đáy. Tế, bởi vì chọn bàn, một phòng mốt, chăm bạch lùi cho rộng bọc khả niệm chứng. Bù nạ nì dì hỡi, có bàn tờ chọn thuyết, nâng phát bần lá. Rụi hỡi, có bàn tờ liên đài liên chứng, nâng bị phá bái. Rụ thà, khliên nạ đài tờ hỡi, nà mùi tờ chạy bạp ní, cổ biết vì chạy tờ thân ngủ. À triệt chụp trở từ hỡi, nâu lời tay bù nạn ni, hạ mần bàn phẩm ra lũ phó. Quật ni, chết tay bầm ra cho lần mần chúc.
chúng này ai mình dàn nút hát công phương tay Scott Scott nà thù hơi. Cô loán, nó tay bằng to mình chụp phó, còn kẹp hình nụ có dùng trò hứng. Phim nút hát chung lại, xong lên như vậy mình đứng, ban rồi mìa chốt lăng, sang tay chung vinh này rồi bọn tiệc con. Dục trò hơi, bút nạn nụ có sự tùm mơ đáy, tiệc con ní, không biết là vậy thế, xong bây tiệc cài chăm tiệc có không biết. Nó nà kê chôn một trong bàn ấy có dục cho. Ôi ta kê cực thà miền đầm lấy, cùng ôi ta chôn mốt, giúp chung kran bài ở bỏ quát tứ ban hời. Phạm hồi ôi trô lôn, đôi kê cầm phong tệ đột ở vầy mạnh đấng. Nó ta mần đòi phá lâu mùi chôn khổng prây. Bù nạn nút, có ban nâng cầm phong tệ đa chôn, hạ đôi chìa phật phẩy ná. Phần này bằng tổ bị, phân tệ hai mê chìa bí. Phần lê mà nụ phrey mà nét, nó trông phâu nụ, có trẻ tay phrey hào bù nạ hồi chỗ tử. Bù nạ nụ, đa chỗ tử mà đoàn mùi chung hiền mà đoàn mùi chung hiền, đợt prong pro giật chế thị bóng phôn. Lâu đa chỗ nụ rô ẩn nà, phrey đô chả ơn, phân tay đô chì khám yên nôn nà kê thọp đào một xó. Đời pha tay phrey nụ về hồi khăn bế, bù nạ phân tay thọp đồng hào mà đoàn thổ hơi. Bù nạ, bàn cọ lư lư, hai phâm lên cót nụ tố pinh tiền phrey. Lúc tại bùn nã, bạn đào mặc đo trong phâu nụ, phạm thầy cót bạn khơi chớ, để cót dược một bì lửng nghị mình ní, cùng bùng thầy chè hôi ở trô lốm, tại mặt bạn khơi ngon đát phương bằng tịch nà lời. Phong lên mà nụ phrey, để bạn phrey hào cót ở chỗ một nụ, có bạn phrey một căn cót tiệt thả. Anh chập dược chơ một ôi dương vinh, bùn nã nụ, không có lệch bờ ở chung vinh tổ hơi, tại mặt bạn khơi lời, mình đăng tha phong lên nụ trên bì nà một tế. Bùn nã, bất tốt chức quát chia tì hình chân cha, đã đầy khăn ông bấy, lòng chạy chọn tổ hơi. Tại mà đoàn ní, quát cứ phây nã, nhu ốc luôn bàn. Lúc tại bùn nã không phẩm lẫn, tù cảnh phàng đã cầm bông tại hồi, chính phi cầm nát khôl chờ nốt. Có phạp tại quát bàn khơi rồn đào mũi, tùm nông chi rồn đào đột khám ôi. Hơi bàn khơi phạm phọp sạch trầy mà nẻ, rô lê rô lùi, mơ bần dùl. Đòi đồng cầu nốt, cầm bông tích cho khuệ khuất, của ở khá dịa tì bồng phốt. Bùn nã, lúc tệ bàn khơi đôi ní, có bàn dọc con bụt tháo, để quát phít nâng trông kế, cục phẩm đào tụt sọp nụ, để quát bàn phải chê thêm thiệt thả. Mì chào ông rai ơi, khóa nẹ lên chì mùi nà hay. Bùn nã, có bàn rút chinh tiếng phấy, phấy rổ hốt, quát nụ nhẹ bì đầm nê. Bùn nã khẳng nã, chốc tớp tệ đế lụ ông bánh mình phó, mục dù phó bà cọ thua ở nhẹ vĩnh. Bùn nã, có bàn căn trông kiêng chinh một rào tía. Hơi có bàn dục bụt thao rồi bỏ cót nút, dục một bụt phán, tôn nâng cuốn chơn nút. Đời cót, mình đọc bụt thao trên vinh lợi. Hơi cót nút, có bàn chô tơ phẩm rạ vĩnh. Bực bờ lâm thay thơm ấy, bà tức nút có bàn rết trang một lờ phùm thán. Đài mà phần mình nít, trâu bàn tức chôn bụt lĩnh. Món, tí, có bàn chinh mốc chạp sát lật. Đài cầm phùng tệ phá tì rục chùm rục thơm ấy. Bùn nã. Các mục bút khuôn bút bán, hơi có bàn đào một mơ cầm nạt chờ nụ. Còn, ông cứ dọc bút thao nụ tết tết mơ, chùm râu phát chờ, để ai dọc bán. Miền ấy, lưng chê hồ chờ nì, trầm tay phẩm bọ cao bằng tích bằng nó, phạch kháng khăn ông nụ nổ lõ. Ai ơi con, bút trị thua chìm mê kể nụ, bàn bì lầm mồm, hơi phó khá, chứ bác chị ai dọc một thua chân bán. Bù nạn nụ, mân toàn kích rừng bài tức ở vầy tê. Hơi cót, có bàn tiên dục rồn nà rồi bỏ cót, hơi cù huyết, châm nức để trâu à bù trí. Chờ ni khlâm lò ná, bù nạ nô, à phân tại phong đầy tàu hơi, tùm rộm tại bàn mùi cầm nát. Lúc tại cót bù trí bàn mê bì hơi, nâng chân châm nuôn bún, cót cổ rút rét, tôi dục chờ bằng thèm tiết, đâm bây bằng cổ bòi bàn kề mùi. Miền ấy, rư phây bù nạ, bàn cắp hơi chì phạch. Lúc tới cót đồng lòng bông cung kre rụi hơi, có chạp ri rô niệp dục tại mặt đó. Pù pù nẹ khăn ông phúm, kre đẹp bàn đào mô cư chinh trụ mót nâng phát chơ ni cực cực nìa. Hai miền nẹ khá, bố tiết thả. Bởi phần chế cót vĩnh, chú bác chế thua chế tu mần khán, bởi phát chơ ni việc phản bê. Tại pù nạ cót mần tế, ôi tới bàn kre mòm lò tớ cót ọ chật hơi. Chô bởi lệnh ấy, mùi tổ bì chnám, cót rô vô tê rừng kre ni tại mặt đó. Hơi chờ lồ mồm, con đi bún phi tè mở giúp bà ca lên cạt hơi.
ពុណ្ណៈរីរនាបក្រេនោះដោយយកចិត្តទុកដាក់ជាទីបំផុតហើយទឹកដៃគាត់នោះគឺថាល្អណាស់រនាបឬហ្វេនេះត្រង់ភ្លឹងហើយសឹងតែគ្មានចន្លោះប្រហោងច្បាស់ជាស៊ីនឹងហ្វាច់ឈើនេះជាខ្លាំងលុះតែធ្វើរួចហើយពុណ្ណៈនឹងមិនយ៉ានក៏បានលើករេនេះមកដាក់មុខផ្ទះហើយក្រេចាស់នោះក៏បានដោះធ្វើជាអស់ព្រោះគន់វាស៊ីសឹងតែគ្មានសល់ទៅហើយ ក្រេតថ្មីត្រជាក់ស្រួលបន្តិចហើយទាំងពីរអ្នកប្តីប្រពន្ធអង្គុយជាប់គួតសឹងតែមិនចង់ក្រោកទៅណាល្ងាចនេះចំឡែកណាស់មីងយ៉ានិងពុណ្ណៈនោះគឺថាបាននាំគ្នាយកឆ្នាំងបាយមកអង្គុយពិសានៅលើក្រេតថ្មីនេះតែម្ដងមីងយ៉ាននោះក៏នៅតែសរសើរប្តីខ្លួនថាពិតជាភ្នែកល្អមែនបើមិនជាគាត់នោះឈើខ្មៅដូចនេះមិនទាំងយកភ្នែកមើលផង កំពុងតែពិសាបាយក៏ស្រាប់តែមានកូនមួយដែលជាក្មួយរបស់ពុណ្ណៈនេះបានជិះកង់មករួចស្រែកហៅថាពុណ្ណៈពុកខ្ញុំឲ្យទៅផ្ទះខ្ញុំបន្តិចមីយ៉ានោះក៏ស្រែកសួរថាហើយអភៈពុកឯងនឹងមានការអីអ៎អភៈនោះក៏បាននិយាយទាំងលយថាពុកហៅពុណ្ណៈទៅនឹងគ្មានអីក្រៅពីផឹកទេនិយាយតែប៉ុណ្ណេះអានោះក៏ជិះកង់ទៅទៀមស្រា ហើយច្បាស់ថាពុកវានោះប្រើឲ្យទិញហើយលុះតែអភិនោះវាមកដល់មុខផ្ទះវិញពុណ្ណៈក៏បានស្រែកហៅវាឲ្យឈប់ព្រោះថាគាត់នេះសុំជិះទៅជាមួយផងលុះតែពុណ្ណៈជិញផុតទៅមីងយ៉ានក៏បានរៀបចំចានឆ្នាំងទុកហើយក៏បានយកកូនវត្ថុមកចាក់ដាក់ពងណាដែលមានចម្រៀងស្ដាប់ហើយគាត់ក៏បានយកខ្នើយពីក្នុងផ្ទះមកទម្រេតដេកចាំប្តីត្រឡប់មកវិញ ដោយសារតែមេត្រជាក់ស្រួលដែរមីងយ៉ានក៏រលេះលងលក់មួយភាំងខណៈពេលនោះក៏ស្រាប់តែមានភ្នែកមន្តោព្រាកមកធ្វើឲ្យមីងយ៉ានលីភ័យហើយភ្ញាក់មកភ្លាមគ្រាដែលគាត់បានបើកភ្នែកមកនោះក៏ស្រាប់តែគាត់បានឃើញសពខ្មោចបានកំពុងតែដេកទន្ទឹមនឹងគាត់នេះតែម្ដងព្រះអើយមុខសពនេះរលេះរលួយមើលពុំយល់សក់នោះកន្ទ្រឹងកន្ទ្រើងគួរឲ្យខ្លាចដង្កូវជាច្រើនបានកំពុងតែចោះស៊ីសាច់សពនោះ ពើកពើកគូឲ្យរអើមមីងយ៉ានក្រោកឡើងហើយស្រែកខ្លាំងៗហក់ចេញពីក្រែនោះរត់ចេញពីផ្ទះសំដៅទៅរកពុណ្ណៈលុះទៅដល់មីងយ៉ានក៏បានប្រាប់ទៅពុណ្ណៈនិងពុនីដែលពួកគាត់កំពុងតែផឹកស៊ីនោះថាគាត់ដេកនៅលើក្រែថ្មីសុកសុកស្រាប់តែមានសពខ្មោចដេកទន្ទឹមនឹងគាត់ពួកគាត់ទាំងពីរសើចតែពុណ្ណៈនោះគាត់ហាក់មានអារម្មណ៍ថាមិនស្រួលដែរ តែបែរជាគាត់និយាយបែបនេះច្បាស់ណាស់ថាបងប្រុសរបស់គាត់នោះសើចគាត់ហើយភ្លាមនោះពុណ្ណៈក៏នឹកឃើញថាបើបួលពូនីមកផឹកស៊ីលើក្រេថ្មីគាត់នេះម្ដងដើម្បីសង្កត់ក្រេពូនីក៏ដូចចិត្តព្រោះថាស្រវឹងស្រឹងស្រឹងដែរទៅហើយក៏នាំបងប្អូនមកផឹកស៊ីនៅផ្ទះពូណ្ណៈនេះម្ដងពូនីដើរមកដល់ក៏ស៊ូថាយ៉ាណាណាខ្មោចមិនឃើញអញ្ចឹង ហើយគាត់ក៏បានសើចលឺៗអ្នកទាំងពីរទាំងបីក៏បាននាំគ្នាអង្គុយផឹកស៊ីយ៉ាងសប្បាយនៅលើក្រេថ្មីនៃឈើកំណល់ខ្មោចនេះលុះតែយប់ជ្រៅបន្តិចប្រពន្ធពុននីក៏បានមកតាមហើយឲ្យប្តីគាត់នោះត្រឡប់ទៅវិញដោយយប់ជ្រៅដែរទៅហើយណាមួយមើលមកពុណ្ណៈនេះក៏ស្រវឹងចោកណាស់ដែរគាត់ក៏បានលាពុណ្ណៈនិងមីងយ៉ានត្រឡប់មកផ្ទះវិញបាត់ទៅ ក្រោយតែពុននីចេញបាត់ទៅពុណ្ណៈនោះក៏ទម្លាក់ខ្លួនដេកភ្លាមនៅលើក្រេមុខផ្ទះនោះដោយមីងយ៉ានខំដាស់យ៉ាងណាក៏មិនក្រោកដែរមីងយ៉ានក៏បានយកភួយនឹងខ្នើយមកឲ្យពុណ្ណៈដណ្ដប់ព្រោះខ្លាចជប់ជ្រៅគាត់នោះត្រជាក់ហើយគាត់ក៏បានចូលទៅក្នុងផ្ទះសម្រាប់តែម្នាក់ឯងទៅកណ្ដាលជប់ជ្រៅគ្មានសេះសល់នៅមនុស្សម្នាស្រាប់តែវេលានោះខ្មោចដែលជាម្ចាស់ឈើនោះ បានជីងមកដោយចាប់ទាញពុណ្ណៈនោះទុំលាក់ពីក្រេពុណ្ណៈក្រោកមកត្រេតត្រោតឈរមិនចង់នឹងហើយស្មានតែគាត់នេះបានដេកធ្លាក់ពីលើក្រេក៏បានខំស្រវាឡើងដេកវិញខណៈដែលគាត់បំរុងតែថ្មិចភ្នែកដេកទៅហើយស្រាប់តែគាត់នោះបានឃើញសពនោះទៀតហើយម្ដងនេះកាចយកតែម្ដងគេនោះបានទុំលាក់ខ្លួនចុះសំយងក្បាលមកក្រោមមកគៀកនឹងគាត់ហើយគេនោះពោលថា ជោគឈើឲ្យអញវិញពុណ្ណៈភ័យណាស់ហើយក៏បានស្ទុះស្រែកហៅមីងយ៉ាននោះបើកទ្វារឲ្យគាត់ទាំងតក់ក្រហល់
lúc tới châu tớ, cót có bàn prap tâu prapôn quạt thá, cót bàn khơi kê tiết hơi. Nhẹ thằng phí nụ, có bàn nôm khnê phong ngòm khăn ông tía, tiếng phía phê khlai. Phong lên khám áo, viết bàn cú bọc bọc kre nụ, lưu prao chốc prao lớn. Để thơ ở nhẹ tía chọc khnê nụ, phong mang tay bùn nạn ni phro vấn, rụt rừng mình gian. Tại bàn tế, kê mơ mốc mân khơi nhờ vầy tế, tía ni sngạch cho ngũm xót, mân khơi miên mân nụ nụp hồn. Tại bà tùy tử vĩnh, kê bàn khơi kre ni, hạ đồ chi miên kế, công phung tê lơ gần chấn. Tại vì hạ, lơ chênh mần rụi phó. Bỏ hai chùm niêng bà tiệc bùn nạn ni có khlang nạt ái. Đại kế, công phung tay bà tay bà tọp khnê chi mùi khám mốc mà chả chờ ni, mần ao dô kre tử vĩnh. Lù tê bật lớn, tiếng phì nẹ bà đầy bà phốn, có bàn rốt tô bà tiệc à cha dô kì nô trong phùm. Để gọt nút, bù cài rừng khám mốc bà bì phá. Lô cà chá, có bàn phu ông phi đồng nào đàm tuống. Bù nạ có bàn bạp thá. Cứ đời pha thầy cót, bàn dục chơ bì bây khẳng thông bông phùm nốt mực thua chì kế. Lô cà chá có bột thá. Nẹ nạ, công bạp thá anh dục chơ đã chạy ốc bì khẳng kào nốt mực nà. Bù nạ nốt có bà nhạc luôn bớt, hai phu lô cà chá phìm thá. Tà lục tá, thóp bàn khơn chơ nốt đai mên tế. Phìm nốt à chá phục mà nẹ, có bàn đào mốc hay rì bọp thá. À, chờ nâng đồng bông lợi, bu ni bầm rong tha dục mộc tia. Chốc bậc hơn chờ nụ lò phần ấy. Côn cháu kê nụ, mất đăng giang mạch tế. Bạn dục chờ mùi cú ni, bạp ai đọc tơ chim mùi mà đại kỳ phong. Còn tại côn cháu kê tàu ớt, bu ni, có bàn lực cầm nọ chờ nụ chinh bị phớn. Tại lục tá, bạp tha rồi bọc kê ni dục mần bàn tê. Kê ni cạch ná. Được sơ lực tùm lẹ vĩnh, có bàn rô mì cho tớ. Mình đừng tha ôn ấy, tôi dục một phó. Bù nạn nụ, có bàn phu tàu ạ cha thả. Cho ấy lục nhằm trô dục một thua kề hai nâng, thua dặn mạch tàu tá. Lục ạ cha có bàn bạp thả. Nạ ấy, dục kề nâng tàu bà kèm phải phong nào vò tớ lên ấy hơi. Bù nạn, có bàn dục kề nụ tàu bà kèm phải phong, nơi rì bọc bạp tam đầm nở. Phải phong, có bàn bông phô, bình chùn cầu phong tàu ôi khám ôi đa chi mà chả chứ. Hơi có một miền hẹt cá, áo vây cát lăng tiệt đáy. Kể nút, bệ phong dục tục đạn thua chi áp phân áp bệ, nếu có một lục đàm bố một phát, chỉ riêng rồi hốt tứ. Rừng chờ cùng nọt khám ổn đi, các nhóm phố mình chọc trầm nế, phong khâm thập bàn chung này tầng ọc ní, nâu viết ô bằng tọc tiên.